Ego ndabahaye miriwe canke mwaramutse bivanye naho umwe wese aherereye. Ndi wa murimyi wanyu V Cassava Official. Kaze rero mukurikirane bino biganiro vyacu twama dutanga imisi yose bishikana umurimyi wese kw'iterambere. Ego rero niriwe ndarandira uyu munsi nagendeye uwundi murimyi w'imyumbati tubangikanije. Nariko ndatembera mu murima wanje ca nsanga abandi barimyi tubangikanije kandi nabo nyene bafise ivyiyumviro vyiza cane. Nabo nyene nasanze rero duhuje umugambi wo gushikana kw'iterambere igiterwa c'umwumbati. Kandi nabo nyene nasanze ibiterwa vy'umwumbati babirima nka jewe, ni ukuvuga ngo jewe ibiterwa vy'umwumbati ndabirimamwo ibindi bintu, ndatera ibiharage, nkatera ibigori, nkatera n'ivyema, vyose nkabiterera rimwe ariko nkabiha umwanya mwiza igiterwa cose gikakura neza. Bamwe nababwiye ati jewe ku mwaka w'abagenzi mba mfise ibintu nejeje, n'ukwezi ku kwezi mba mfise ibintu nejeje nubwo ataba ari vyinshi cane. Rero nabonye abandi bantu tugize gute dusangiye umugambi, mwabonye ibiharage ngaha a. Bino biharage rero vyarimwe ku mpeshi. Abantu benshi basanzwe bazi yuko mu bice vy'imbo badakunda kurima ku mpeshi, ariko mu bice vy'imbo nasanze barimira impeshi cane gose. Bamwe bakiyumvira yuko ngo kubera imvura icika kare ngo ntiborimira impeshi. Raba bano bantu, murabona bino biharage barimye ni ibiharage vyiza cane kandi babirimye mu myumbati. Ego nagomba rero ndabereke bariko baravyimbura kandi ni ibiharage vyiza, murabona ko biri mu myumbati. Nagomba mvugane n'umwe muri bo atubwire ingene uwo mugambi bawiyumviriye. Nasanze duhuje wo kurima ibiterwa vyinshi kandi bakimbura neza mu gihe kimwe. Ndagwaye mwiriwe mutama. Ndaguhaye mwiriwe. Ego karibu murabe kuri kamera. Nagomba uganire n'abantu bariko baradukurikirana. Ndabona ngahaye muriko murimbura neza ibiharage. None wobwira iki abarimyi biyumvira yuko ibiharage vy'impeshi bitaba mu gice c'imbo? Jewe ku bisanzwe jewe ndi umurimyi nkunda kurima amatomati, nkarima ibiharage, nkarima ibitoki, nkarima n'imyumbati, eka n'ibigori turabirima aha mu gice c'imbo. Hama muri iki gice c'imbo kenshi twaba dukunda kumva abantu bavuga ngo ntikibamwo ibiharage ngo vy'impesi. Ariko twariyumviriye dusanga mu karere k'igihugu c'u Burundi ahantu hakunda kumera ibiharage vy'impesi ni mu gice c'imbo. Ibi biharage nk'ibi turiko turimbura mu vyihweze. Raba kuri kamera. Ibiharage turiko turimbura mu vyihweze vyerera ukwezi n'imisi 25 canke ukwezi n'imisi 40. Geza ngaho mutama. Ego. Ego abariko baradukurikirana nari nababwiye yuko hari ibiharage vyera imisi 50. Murabona yuko n'uyu muntu tubayikanije umurima nawe nyene ariko abishingira intahe. Ni ukuvuga vyerera ukwezi n'imisi imisi 15 canke imisi 25. Ibiharage rero ni ibiharage bita ngo ni kijambere. Abenshi bakunda kuvyita ngo ni poroje. Kandi ni ibiharage basa biryose vy'akanovera, ibiharage vyiza kweri biryose. Ubitetse nta n'amavuta wereka urasira mu nkono. Yego. Ibiharage rero niko tuvyita kijambere poroje. Bo none uhanura iki abarimyi biyumvira yuko ibiharage vy'impeshi bitaba ngaha mu kiyaya c'Imbo? Jewe nobahanura ko iyo umurimyi ariko ararima atanda sansi arapima kara, kuko abakurambere bavuze ngo umuzungu yahawe no gupima. Arapima karaba, hanyuma Imana niyo yikorera. Kuko nkibi n'abantu igihe nabiteragira abantu bagwa ngo ntibizera. Kuko nabiteye inyuma y'abandi. Mugabo murabona ko niko nimbura ibiharage bininahaye biryose bisa neza. Rero nohanura umuntu wese ko yohora atera ibiharage by'impesi, akabitera mu gihe ciza, kandi akabiha ifumbire, akarondera nk'ifumbire y'inyabarega, akarondera n'ifumbire y'ikizungu, akaza arabitabiza. Kandi tugasaba na leta y'u Burundi ko nise w'abarundi, ni umuvyeyi wa twese, bakaza baraturungikira intabire mu gihe gikwiye, mu gihe ciza, tudacerwa mu gutera. Iyo ucerewe indwi zibiri cyangwa ugacerwa ukwezi kumwe, abateye imbere zawe batabiye baronka umwimbu mwisi. Murakoze cane. Yego, murakoze namwe kuba mwakwiyumviye ko mukaza tukayaga ikiganiro nk'ico c'abarimyi. Murakoze cane. Ego, ngaha hariho n'undi muvyeyi nyene afite ico avuga kuri uwu murima wabo. Murabona n'umurima mwiza cane kandi umeze neza. Ndagwaye mwiriwe muvyeyi. Mwiriwe neza cyane. Ego, rero abantu benshi bariyumvira yuko hano mu kiyaya c'Imbo batotera ibiharage vy'impeshi. Wowe ubwira iki abo bantu? Jewe mu ibiharage by'impesi kuva kera, kuko ndurabona ko nduwa kera. Ibiharage by'impesi ino mu kiyaya c'Imbo twari tubirima. Rero ubu kubera ibintu menga isi yaratitutse, ubu rero dushiramwo ifumbire, turashiramwo umwavu w'ikirundi, tugaca tugura n'intabire ijya iza, tugasiramwo, tugaca dutera. Bitanguye kurubika tugaca dupompa urya muti tugura. Ibiharage birera neza, akavura kabonetse ibiharage turasoroma. Je nta kindi norenzako kubera nta munsi mbura umwimbu, nama ndabikurikiza uko nyene, ariko umwimbu Imana impezagize ndawuronka. Twabonye ngaho hari ibiharage vyiza Ni vyinshi. vyiza kweri, kandi nabiteye inyuma y'igihe, abandi bambwira ngo iminsi yagiye, ariko Imana yampezagiye nabironse. Ego, murakoze cane. Ego, twariko tuvugana n'abarimyi nasanze duhuje ubuhinga bashobora gutera ibiterwa vyinshi mu murima umwe kandi bakimbura neza cane. Mwabonye ko ibiharage bafise ari ibiharage vyiza cane. Rero turahamagarira abarundi bose mu iterambere ry'uburimyi. Ni ukuvuga ngo iyo urimye uronka umwimbu mwiza, umaze kuronka umwimbu mwiza ukaronka amagara meza, hanyuma rero nayo mafaranga akaboneka. Kaze rero twese mu iterambere ry'uburimyi. Uburimyi nico kintu gituma abantu benshi na cane cane bakiri batoya mu iterambere bashobora gutera imbere. Murakoze cyane rero abariko muradukurikirana, kaze mugire subscribe, like and share kugira ngo tuzume tubashikiriza ibiganiro bitandukanye. Bye bye.